Ngai, ngai cho. Live hi bol te. Minute 1 lhin teng le bol thei jin na. Pat diu tam, guys. Tujan vang cho de, o, cho mong mong de. Kisen nau, kisen diu. Ka loi, ka khom diu. Bol, bol, bol khom diu. So, Pat diu tam. Ready? Three, two, one. Hello, sopite ho. Tuni lha phat na hitabanga tahsa damtah a Pathen in ibon uva Tony Sangboi channel hin vekhom ho jouse damna eipeh uva. Tuni lha phat na nangho toh kihoukhom thei a kaum kit jeh in amasapen in isempau Pathen thangvahna eipeh uve. Tuni kho isei diu hi tam mama jengin, tam lheh jongle jing nikho thu ding sei utin na. Khaile, nabonchauvin nilhah pha, kajanau salam kahin pe uve. Nangho jal a hitia live kahin bol hi o. Tunlai comment nong kahin sim ning, kei thusei jong nangai peh diu o. Jinga so hen na, pasal tah chapa. Kasei nom chu, ina ja so kei tauvin. Vannoi hot ling jengin. Jing nikho a Biren uichal pa jeh a Kuki chaten genthei tah a kijotna kisem go kit ahin. Hiche ngainau tin. Puna che u hitin. Pan la khom che u hitin. Jot ding kiti chu thu le la ano deh duh. Gamtin gamtang thu le la kisei koi deh duh jeh a chu. Nopmo kisa a hitabang a lamkai hon nong. Khu lang Anglo Kuki War gate, Centenary Gate lama pat a khu. Mipi ho, kilem tol, lam khat a hung kijot diu hin tin. Jongle thaset lou ding. Kipah tah a nui heucha. Sap khom a ot thiau hela na pan ila teng igim nau chu. Ngum pan ve o. Public ground a pat a Tuibong chan kijot khel khel hi jongle kijot de tama tam lhum lama pat a hung kijot thei u, sah lama pat a hung kijot thei u. Na, olmo pou ta o. Hiche jeh a chu public ground a pat kijot thei talou ding, kijot thei talou ding hi jongle hen. Kipatdoh thei ding, kipatdoh thei talou ding hi jongle hen. Lungneo pou hitin, Leisang Anglo Centenary Gate kitunna pat a khun. Ulsa longa nisa noiya kijot diu ahin. Kei jong ka ready tan, kadammo deh duh jengin. Ipi jongle, jinga rally ding jeh a hi, chan ham khat hi kigong kahi uvin na, kei le ka team ho jong. Sir Dream Jay loi, chule Sir Frankie loi, Sir Mangboi loi. Mi chausen kipuna soh kei ahitan. Henge i o kikah la a. Hiche public ground a pat peace ground chan ga kijotna ding thu chu neocha cha thunoh bau tamtam jongle. Tujan a Kuki chapa kahi ti jousen. Nakhut natun diu kanop e. Ot thiau hilai sap diu nalai chu. Vannoi a ithe jal lou i um chan. Ahivanga koima smiling face thena pan lai um lou diu kahung kan ti bou ve. Tahchanu ho jong tampi tah a kigon, tahchapa ho jong, samsa ho jong, volunteer ho jong, tehse ho jong jinga hung jao te hin. Thanom ten pan lau tin na. New Lamka lang Tuibong lang adu da gamtin gamtang boi te adu jong le eiho hin chamna isim got diu mipi chunga. Huang nei got lou diu, ikineosah diu. Mipin atamjon, apha e tile, apha lang jui jui diu jong a. Apha poi tile, apha poi ti diu jong. Henge ipi jongle, ima jouse hi, Pathen thilgon ahin na, ningkum a tarik 3 a jong, rally, peace rally ham khat kinei go a, Meitei te toh hung kigal pat nikho, na kiso del jeng na. Ati cha ingaito le, thil hi, jing jong thil khat lhung thei, ahivang a tijat ding hilou. Chunga pa thu thu, mipi thu thu. I gamsung uva, lungmong sela kijotna jeng nei thei lou lou. Koima eiho le kichat chat uva ipi phachom dem kati jo. Pathen gel ta bang. Jing le Biren lhagao kihot le uva na. Tha thei lou uva, news a vet de chu mani um chan u hi. YouTube hong ana ban vet de chu kei anga vet jiu chu. Manipur a ipi ham lamkai kahi ti ho Meitei hon na. Ijat vei ham khat jong hi report eibol peh, ka channel a se deh deh jeng ahivang a Kuki chaten na ha vet jeh uva ka channel a se thei lou hi kati chu. Kuki Zo chaten. Ei ha, cooker hung ging kit e, guys, na hethem bon a. So, an ka ne gei jeh uva ha. Ka loinun cooker ahin phit le. Henge, ipi jong le kipa um behseh jeng in, jing nikho hi very excited ahitai. Thi le thi, dam le dam. Ichung uva vaihom go, boina hin sem go ma le kimaitopi dinga mansa i um diu chu. Mipi masanga phatechan um hitin, chingthei tah in. Vannoi a hung kithejal kit ding ahin, na i um chan ho. Ponna tah a, na lungsunga kipah pah jeng jong jing nikho lungnat tah a, lungnatna melso na put u ngai kati chu. Ase langa kasei lou pi chu. War. Leiset chunga Kuki te koi hung kihe deh deh ta chu. Ana ya na hi ta chu. Ana kihesa chu thah beh a tua hi. Meitei esan ho jeh a. Athah beh a i hung lak diu ta chu. Gam tum hung imu va diu ta chu. Kinem ta vang. Kinem ta natong ihi lou i gam tum imu diu. Kinem mo deh du a du da. Isei boi uva. Mi kampao khat le ni jeh a eiho ikisah boi u le. Kuki kahi jong kiti ngai lou pi, mi lungneo te kahi kiti ding jong. Gamsung kamut lamang kei jeng in ka cooker hung gin jeng na. Nei ga hethem uvin lang, na ja dam cooker gin ha. Henge, aban jom kit taute. Comment ga sim nge khat na. Gina Singsit Kuki Zo. U Sangboi kiveng dom o. Lamka langa non-Christian ho kibol na sangin akhoh jo tai e. Kiven ngai lou pi chu, eiven chu mihem in eiven thupi lou pi, Pathen in eiven to le pha ta. Thi nikho, thi nikho jeng na. Jongle, ituma thu kasei mana ken jong nampi kapanpin imacha um deh lou pi chu. Ka ngailut behseh kabol thei pen tia, ka nam mipi te kahin tilkhou neu chu. I nasat dan u le i hansan dan u hi vannoi in akeh khat dang mu nai lou. Ten kigel phau tin. Kilometer 3 le 4, 4 le 5 la hung hi jou dem na, i hung kijot diu lei sanga pat ka ga hisap le. Ipi ta jongle. Mahatma Gandhi bon All India kenga chi chai le na, Pathen gel u hitin. India hi ne ti kho 1947 masanga chu, India ja lamkai ho chu. Keng ngen ana vau train ding ang to nom lou. Gujarati, Madrasi a pat a, Jamuna, Ganga a pat a tia chu. Gam tum na de lou a lamkai ho hin. Mipi lung ana hol dan dan chu gari jing mang cha lou a. Jing nikho officer kahi tia gari a hung kitol ma la di thei lou ri chu. Adam lou hahsa, athu, alungvai. Ahung um kha ahilou vang ambulance a um in na. CSO lamkai KK lang hin, HYA lang hin, YPA lang hin na. Ma jouse ready sa ahin. Ki officer sa ta gari a oi je kem ket kuna. Cho chi bol lou diu he rally a. I lal val le bou sei di jang. Tou dan di jang tui kihol a don di jang rally bol dan. I thip dom u ngai chu. Ya hi jingteng mi jouse hin thal nei rong thal na kipo nom diu ka tahsan in na. Ya lungset ten chu bol pou ti. Akoi akoi langin. Ipi jongle kiveng, kiveng, kiveng u te kiti jongle i gamsung uva na front line a hero ho tou tou in i hero ho. Eiho chu amaho loi jal a chu lungngam tah le lungmong sel a chu kijotna jao ding ihiuvin hia ka tha nom in na. Ka chanu, ka chapa, ka jinu toh ka hung kit diu ahin. Ya hi, jing le ka nunga hung ding nom nom jongle welcome na. Kei chu camera kap ma ka lhai tol le ding ahin. Akah lah lah kan sap ji ding ahin na. Kipedohna thei pen chu ahin. Nang ipi a nahung pan dem sopi ti pa chu tujan kigel phau tin. I o nei sun sun uva vannoi kithong leu va. Leiset kol ningli kithong leu va i lha diu. Kukite ta ha o. Ka lungset lheh jeng e. Keima geldoh pha ma hita hin kho man u hin pe thei mong hita en ti mai thei chu chung Pathen in jong. Ningkum a mipi kilungto ta, mipi asang asang hung kijot na le, pung 3 vel a gal hung kipan ahi chu. Meitei ten kipat ahi chu. Jing nikho a i kijot patna diu Anglo Kuki War gate. Hiche lai ho ana hal jeh uva, tuchan a genthei hesoh i tho. I cha i naote ho front line a genthei ta pang u hi chu. I ni i gang u, i sopi i nao u, tampi tah kithat. Hichu koi pat ham eiho pat lou pi chu la, Meitei esan ten noise ta petrol sun khom uva. I gate piu. Hetjingna gate, Centenary gate. Ei hal vam peh uva na. Ka chai hi jong la thu a ei hal peh u ta. Akidel la kidel phalou jam man u. Akhonei ten na pha kit lou u koma cheng hon. Meikhu kitung jeng. Mi kijot kichai pan pan lel ta kium ningkum May 3 thu kasei chu. Hei, hei, ta kholhang kisam, kidel phei auto kikiri ja ma mong len phai lang le sang lam kidel. Na kitung jeng get. Gua thing le gua kisem le kavam ta ve. Minister hon thi a i sempi je va na. Na kavam lou. Ahivang a thu a chu i gen u jong ahal lha man u hitai, i melma te un ti. Hiche minute 5 jou a pat a chu gal hung kipan. Kuki te hung kichou lunghang tau chu la Meitei ten. Gate, amaho gate Kangla gate ho gahal te na sochat manam. Na ngei hal ta hung kikhen pai jeng mai thei chu. Eimi te i lat lou dan dan. Jing nikho ang kho kiveng pou te, thanom tan pang u te kati mana kiveng lou ding poimo lou. Ei veng diu hi, i nam lamkai ho na koi so ka moi ta. Ti ahi ta vang lungmong tah in. Public ground a pat a, kholte comment khat um e ga sim inge. David Zomi. Zomi ho ache thei diu ham? Bro, Zomi ho kahung thei diu ham nati na hin. Kiphalam hi tang Mister David Zomi. Zomi Paite thu umlou pi jing a kho. Vannoi in eihet nau min chu kipu ding. Kijot na chi lha di cha. Kasei khel a hon ngaidam in alom. Soneo Haokip, jing nikho chu thal jong kipo di ahi. Anom nom kipo tau, ahivang mipi suboi lou di pou lou. Mipi la i kiphaosah uva kana lou pi chu. I gam tum mu di pou ha gel a i gel diu chu. Lamka sung kiphaosah tang, nen sunga kiphaosah tang, jing le mipi masanga na kiphaosah u le. Na vo diu, na khen lih diu mi umsa chu. Hia hi, tulai hi, ka aw ga sang thim hiu hiu jengin, nei ngaidam uvin nang na sei khel um mai thei hin. Ka ngah di tam ka thusei hi. Ka ngah ngap di tam, alunghang nom vem ka thusei jia. Lungset tah in na vet pum u hijongle na, share ga bol cheh vo o. Dialogue jat jat tujan ka sei nom jia. Share bol uvin nang comment hoi hoi hung pe phot uvo, na lunggel hung sei uvo. Break the bar, ipi thu hita, Sangboi, Oja pu. Oja pu nei ti ho, Oja chu Meitei pau hi, ho hil ti jeng o, Oja kahi lou vangin. Guys, ka channel ve leu chun lungset uma um chu. Nampi channel, Kuki nampi channel kati lou jia, channel subscriber na bol nom lou ham na kahe pon na. Kuki, Kuki kati ti jia min eimo vo thei ta. Zomi ka dem hilou. Tribe thu kasei ngai lou pi kei hin. I khantou ni jeng u kasei bou. Kasei kham kham a kasei, kasei jeng. Kon warning ei bol nang kon ei pho jongle. Kipa um behseh jeng e, nangho jal a lakh khat lhing ding hitan na, channel jong ha subscribe jong ha tam mama jeng tan. Ka kipah behseh in, income hoi be lou vang. Ei ha. Ka koma hung tou uvin nang kihoulim leu hen ka nop chu, guys. Gamsung na na va, eiho le eiho hutong deh duh a, kigih deh duh a, va gih ga kigem a, kikap lha thei lou. I kap got set le, liang mang chet chet tabang a, hoi, i um u le, hoi a, hoi a. Tua de de i chenna ho, i kijop mat tona ho, veng sung la lampi hong se gam dei ta na. Gangchel a gam tum i nei kin lou le. Jo teng a lampi hong Activa jeng jong smooth tah in tol thei lou diu ta. Hiche hin siam pha ding. MLA thah, minister thah, eiho in kilhen kit diu ngai dei ja. Ahivang a tu dinmun a chu lamkai MLA a duda thu i lah lou tabang ta mipi ho hin. Mipi hin tha i nei val val lou. Hia apha langa i lamkai diu bou kingaicha chu tua. Apha langa na. Jang pen a. Mipi ogin ngai them them pa chu lamkai a i lhen diu ta chu. Oh. Kei jong ka lel in, nilhah seh a ka kihambol ahin na. Hitabang a nangho toh Facebook live bol khom ding, comment hoi hoi ka ngainom, nangho a pat a tilkhouna. Na, nampi thu ipi, i seidoh thei um em ti pa hi. Ka seinom ji jia chu ka hung houlim ji hin, welcome to Kukiland Live. Thank you, thank you. Hin pan o, hin pan o. Jovala Gangte thudih tah a sei ho hi koiman unom talou. Tuni Sangboi. Ipi thudih lom lom ang hidam ka thusei ho. Akichihsah hon. Khat le ni dihsa nauvin atin nei thanom diu bou. Kei chun ka thusei hi adih e. Kei thusei jui te kati lou pi chu, guys. Jing nikho thu ka ga sei bou te. Mipi hung di jouse ti ja hih uvin lang. Ahivang jing teng le. Lungset tah in tao dang hung kiman uvin lang na i lam jot an diu sao thim heu hung jeng in. Masanga chu Lamka public ground a pat a Tuibong kijot le nai cha i ul pot le chai chat ya. Jing nikho a khu Leisang, Anglo Kuki Gate kitunna a pat a khu i hung hung jeng diu na i kitol tol Israel chate kitol bang a khu i hung kitol tol diu Tuibong khopi a i ngah diu ya. Comment ga sim kit inge. Sim sa hi, Tony brother, Meghalaya langa keihon vang kahin ngaisang ji mong mong uve. Nathusei jouse dih kasa cheh cheh uve. We always support you. Thank you, thank you. Na, kakipah behseh, gamtin gamtang kasei hijongle. Nei na hetthem uva, nana ngai thei, nana ngai mai mai u jong hi kei a dingin kipana sangin. Hichu YouTuber khat a nei gel tah jeh uva chu mipi hon na. Keimacha hi hijongleng, nangho tilkhouna le kei kipan ding iga seikhom u jong hi na, nahon comment a thu nasei u, ken kakam a thu kahin sei a naja u chu na. Kipa mama jengin. Sei ding atam mong mong, igamsung dinmun ho hi, eiho loi public mi sei chi ahipon, hijongle kamot kamni kahin jaosah ji hi, lungset tah in organization lamkai a kikoi ho, ahiloule nam sepai ho, loi le gol chan khompi hon, asei langin gel ji hi, uvin lang kei thusei hi. Serious tah a kasei chu ahi nai, hijongle serious tah in gel ji lou diu o. 10 kasei nalai hi, adih khat ma le nei juipeh uvin lang. Lamka khopi ve taongo. Abang bang la kineisah tum hung um ji chu anop lou dan. Ken la ei thinglhang mi ho, ei pao tho jouse. Thadou, Paite, Vaiphei, Simte, Gangte, Thangkhal, Zou, Kom, Mizo. Eiho ham kati le, abang bang le kei hin kavet dan a hi, tulai dih thei be talou chu. Akineisah tum um ji chu. Akineisah tum um ji ji a, koima mipi ho lungmong tah tah thei ji lou. Ihi ti le, bazar jeng jong hi ikaikhom thei lou diu. Area, area hung kikhen tai tai diu a um chu. Lamka khopi ti teng le, ti sei da ham, thinglhang mite na, non Naga Meitei. Milong toh Meitei ho tailou. Eiho a jouse chu Lamka chu. British record na chu hesoh kei tauvin na, ipi min a ana um a, hiche Lamka khopi koi na satdoh ham, ipi na kiti ham ti jong ha sei pou hitin, kiha sei la gel nom mo, lunghang nom deu hin, hiche jeh a hi. Lamka kiti mi jouse pao chu. Lamka ngen ngen jong bazar iva jongle, right langa jam jongle chun left langa nin del lhung ding um. Vei langa kajam e ti jong chun right langa na sodoh thei kit jeh a Lamka khopi kiti mai thei chu na. History ha sei dau tin eihon. Ipi jongle. Jing nikho reality kho gimnei mama jingin. Alang alangin isei u le, thiam soh kei uvin, hijeh a chu lamkai ho hin thunoh bau tam atam jeh a chu peace ground chu ahin cancel u hi mai thei chu. Peace ground chu eiho gamsung, Tuivong in gam u, New Lamka in gam u, mun jouse eimite gam, eiho Zomi, Kuki, Hmar. Jachat i um dan u, please stop talking about Chin, Kuki, Mizo, Zomi. Chu ha sei lou, nunao chapang imacha helou ho hetdoh sah u. Ken jong kahin sei kha kit, nei ngaidam uvin. Lungneo na e. Tuni na lungneo na e. Lungneo dinga kasei lou chu. Veta vang a, jing nikho kho le. Chikim, chikim ti tau tana bai lengin Chin, Kuki, Mizo, Zomi. Chikim a kikhai khom hi jong leu hen. Thil khat hung um chu nilhah lang teng news teng na ve leu chu. I kijot nau kho CB, ipi tiu ham na. Vannoi a news thupi pi hung soh mai thei. Amaho khun ipi in sei bem ngai leu chu. Amaho khun Kuki Zo ati diu vem, Zomi te ati diu vem, Kuki te ati diu vem, Mizo te ati diu vem na. A result na ngah leu chun, nilhah pung 5 pung 6 la news na ve leu chun. Vannoi in ipi a i het dem i het diu chu. Asia kasei lou pi chu. Eiho le eiho ki target pa na. Ipi le a Z thu jong, a K thu jong, i ha sei behseh ta uva, neo a len in kitona um behseh talou chu. Wow, your Christian and Mrs. A. Vannoi leiset a hat pen a them pen a i kigel u ngai chu eiho. Vannoi leiset a mi lhom pen kahi pouve. Aneo pen kahi pouve, kei jong Pathen sem, kapa chapa, tah chapa, Kuki chapa, ita i pe diu. Veta vang kum 20, kum 30 masanga chu. Sopi u Lusei ho, jeng jong kho, Kuki nahiu chu sepai pan ting lou. Ama dan tua ipi dinga hiti dei lou bom. Ten kigel thau hitin. Tuchung gal a hi, Meitei hon, ipi gal ti ham chu hei jeng u ta. Hmar gal ti diu ham, Zomi gal ti diu ham, Thadou gal ti diu ham, Mizo gal ti diu ham. Ahi, hilou, hesoh kei tauvin. Jachat um behseh ding ha sei diu jong na sopite ho. Mipin adei, toh tah a um khom ding, neh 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 khom ding. Athu athang kithah khom ding, jingkah me kidop to ding. Sopi le sopi kikah a. Eiho, aning aning a neocha i kigot to. Nang koi nei ham? Nang koi a? Nang ko mi mo? Hoi pai dek mo? Hoi an chi got ham? Hoi lam i fe ding? Hoi nge i kal don? Kichai de jong chu kibol dan u. Jachat um dan u ka den. Christian ga hiu jong. O, sapte hon i chungchang u, eiho sung kikah a eihe doh leu. No, Christian chalai ni va, fake Christian ni va i ti diu chu. Rally bol di mai mai jong. Hibanga i boi nu nau chu pang i suh lung lau. Abangin gal hung kipan de. Abangin mithi um tai tai de. Abangin i kithampi diu. Choi sei lou diu chu sopite ho na guys. I lunggel uvin thil phalou gel lang leu hen. Ei ha, eiho i thoh hat u ngai chu, o, tu dinmun a. Thoi i thoh hat ngai. Melmau chu kom Meitei ho bou chu. Meitei ten Kuki Meitei War ati uve, ati uva Memorial Stone ajih u ahi, eiho i kihet lou. Min i het chan behseh u. Min i het chan behseh u ti dan ahi. Gunjahou Guite. Bro Sangboi, Kuki pom thei lou ho chu tha gam a phai lou ham? Bro, Kuki pom thei lou ho chu eihon sei sei hih jong leu hen. Chu chu, eiho kikom ding ahipoi na. Kuki pom lou pom da hen. Thadou pom lou pom da hen. Zomi pom lou in pom da hen. Adorkar lou pi chu. Vannoi in eihet nau chu um ahi chu. Eihon sei sei hih jong leu hen. Jing nikho le, kasei ma bangin sopite ho. Lungmong tah in cheu hitin. Kho hung vah teng kisil u hitin, idam theina diuvin ibon uva. Nisa lhum kei a hung kijot ding ihiuvin. Apan pang u hitin. Mitlhi longin, lamkai hon thu en jiu chu sam leu hen. Van Pathen in eisanpeh diu katahsan in. Ijang tet tuna, kihoi thosah mana, phat ong nei mana, thanop mana, imo jao lou diu. Lunggil tah a. Lunggil tah a na. Ilhu isen diu. Bol jouse u hi. Iti kom hinam. Ti pa hi kigeldoh diu. Pathen a pan noi lolhin dede lou diu. Kei chu Pathen a hat mong mong kahipoi. Jing nikho le ve tang seithei hilou chu. Eiho kilungto kijot jia vannoi in Indian government gam toh mi mopi jeng thei chu nilhah lam le. Chubang jong lhung tale, hei, ko ha da dinga. Rally suboi ho da dan dan na. Kitoh lou ding lungchang ge nei ho, lunggel nei ho, ichan a da ta di na. Chen nau jouse la government in imin ding hung sem pen tin. Ga seidoh hi jong le, ihe tauvin na. Alou theilou a hung lut thotho diu ahi. Eihon ha sei hi jong le. Kipa me. Zomi sunga Kuki ho hung doh le, Zomi um talou ding ahi, X-Men Kuki. Asei chu adih in hijongle, Zomi Kuki kaha sei nom pon. Nikhat le in hetthem nikho um ding. Nikhat le eihon ihetthem nikho um ding. Kibang chetna, equal chetna ihung um thei teng leu. Vana Pathen in icholnau, itohgau, ilungtom u ipi ham, idei u ipi ham chu eipeh pan ding. Kei vang thingpui na katahsan be poi na, sot nalai ding. Eiho khanga hi, gam tum mu ding hi Pathen thu thu chu hita jongle. Tahsan um behseh talou hitai. Bazar kai che le vale, chen ham khat na hahsa lheh jeng tan na. Kei chun Meitei gal ido khom ham kati le, eiho le eiho hung kithatto, kimatto a um jing jengin, ahahsa lheh jengin. Henge, 24 minutes lang hitan kasei sot them tan na. Nangho dinga phatchom ima kasei dong um deh pon, lungset tah in nei them uvin nang, Kuki Zo chate ti jeng tang o. Bonchauva jing nikho a pan la dingin ikitem uve o. Seikhel um le ngaidam. Lungset tah in ka channel hi lakh khat gal hin sau ta o. Ave jousen. Tun comment hung sim tange chomcha khat. Lamboi Kuki, understanding is always a solution. Yes. Gossamar, Messi fans here. Messi thu kasei poi ken. John Haobijam, Hao thu. Sak thu na mai ma thu, Haobijam. Mangkapthang. Ichan gei tamo. Au Sinchen Tony bai MLA thum ho chu ipi asei u ham. MLA thum ho thu kichai tai sei phat tapoi. Da Covid sit-in protest jong um ding ahi public ground a. Ngaripur, Lamka hangsan le kitahbou. Ivat u ahi, Kuki nam Noah Naliana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum bai. Satpu Haokip. Haobijam Sakthu. Bu naneh tam sir, kana jep nai poi. Kipa ume, kipa ume, nabonchauva damsel sel uvo, kachanu Joujam ga mu uvo khat vei. Come, come, come. Joujam in kathusei jong aya nui nui jang Meitei ho kadam chu. Chori chori, chupke chupke. Jing le Joujam jong rally a hung kit den na. Hung di jing le. Ai, line to bai kamasang a. Come, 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 come. Kamasang a tou le ta. Ai, alen val ta ho kachanu jong he. Pam jou jong ta lou ho. A u teni te pha re ta ha. Kiki, Zomi ten amu asip pi u tam Pu Ginja he. Pu Ginja thu chu du dang sei kit hi tau ngo. Ngol thei behseh ve sopi te ho. Joujam in lan sa de o khat. Le question kan bol le chu. Kum jat nahi tam? Kum 9. Iti kum a na pen ham? 2014. Date ijat, iti lha? December date 8. December date 8. Wow, guys, December date tarik 8 na peng nom dem. Hello, hello, everyone. Comment section a ho. Joujam pen nikho a peng nom dem. Minai Kuki, Haobijam Sakthu. Na chanu chu hoi na e, Hmar pau hin tho sa o. Hmar tong i them. Bui fak ta. Bui fak ta. Vawisun kholam i fe? School a. School. Oh. Then can you speak Mizo? Mizo toh Hmar hoi jo na them jam? Hmar. Hmar? Oh, Hmar Rengkai a school na kai kha ja Hmar pau them dan he. John Haobijam chu bol cha vo, guys. Boi ti het lou mana. Ipi ham kisei chu. Bol het lou mana ka ga jao ahi. Fel ve na fel ve. Na chanu mel hoi kei e. Ipi hoi dem sopi kei ke lo ja hoi lou ta. Pauminthang Boimin bro ka gel dan ga kisei le. Gal u hi tu chunga hi hung kipan pan in ka gel poi ji. Ajeh chu 1970, 1919 gal chu kichai lou lai. Kichai lou lai in ka gel. 1917 khang chu British gal long Anglo Kuki War. Okay, kipa min pi jong le na. Lot of love, Joujam, M Gideon KML. Thank you, Rita. Kipa ti tang. Da Covid. Jing le Remjai jao di ham. Eh, ama jao lou a le hoi jai nom di ham na. Apa lou le actress hung hi ding he. Apa chu homo ka yam na mei bang bang. Kuki Kings, thank you. Pakai nang toh Pathen ka lam a pan le, koi ham ka kichat ding. Shadrach, Meshach, Abednego, Pathen, jolal neilou Pathen. Hallelujah, ka vahchoi, vahchoi dia lom Pakai. Da Covid live chu bol den le chun nom phot de. Bro, kuva ka du chat ta chu tang ka ha cha yang ta chu. Nom message e bro Sangboi. Anom poi, non nang live bol tau ngo kan invite diu ham. Melo kivet to diu ham. Ka dam sunga i ching jing ding. Bu neo tam, guys. Surya Joujam. Ne thei tai bu. Meitei ho hung pau in na, bol chau o comment chu ve vin nang, no one can know me, 12. Ka pu ka gel doh e, na la sa chu. Kipa me, la ka sa kha lou vang a na. Tujan hi Phalbi Dap in ei mut kha heu heu gun. Hung kipan thim heu heu. Guys, nei ve ti mo ka sam got lhai jeng e. Activa a ka hung lhai le he ka chu. Chengkon a hoilai tah khu ham na in u tuni ka het nom e. Bro, ka sei nom poi na, Chengkon nong ai poi kop ne, di Phailin hop tong pu veng. Lungou Lalmate, vannoi a len pen British te kidoupi ngam a, ipu ipa ten hinkho hin manga, ipi ra Zomi ho mana jing, jing te kilungkham ding ham. Bro, Zomi thu sei sei ta hi bro, sei sei ta hi, eiho sei ding ahi poi. Kitomon ding hi neocha cha, mi nam min, min ngeisa kisa chu le em, chu don da jeng ta bang. Eiho kikom e dei lou. Khai pila kan sa dem sei bo. Ha? Thu kani. Comment nung bol bo nal ta ta. Loma thuso a train chunga tuiangin a luang cha chon ram hreng po in he khovel laia ka nunna atak Lalpa mi sur kani. Mizo lai o. Hmar la vang ka het lou pi. Sei dong kai mo tane Kuki love song na. Kuki love song khat hi ka ngainom pen khat um song. Ka alang e set lei chunga changin lai ka le. Ho, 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 ho. Guys, koi koi am Nokia C2 na choiya Kakai la na ha ngai. 2009, 10, 11 chan ho. Kom Kakai la ngai sang. Sun tin nang ngai nan, jan tin nang gel nan, phat hi ka mang. Nga khe na hi. Kichai na lang neo khat, ka sei chu la, a kichai na lang hi entertainment neo khat jao sao ta ka ti chu na. Ka lunghel e kei jong Miss Chongneo Haokip. Sir Joseph tan hung kilou ji, kipa me, kum 10 kilungset, mil dia lom lou, hung sak ro. I cannot sing, ka sa thei pua, ka sa thei no a, mahse, mahse, kei pua chun, kum 10 kilungset film hi ka ngaisang em em mai a mo. Mil dia lom sa. Guitar um lou ho. Mil. Hello, Mang. Nei lungset mong mong le. Nei kipui jeng in phat um nalai je. Chin, hoinu, nu. Hoinu, nu, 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 nu. Guys, si Del Mang dialogue nal ka sa chu Pu Mangboi dialogue hina. Hoinu. Chin, kinungle jeng in. Atha bia. Avel a genthei sah kit ding nei ti ham. Chin, kinungle jeng in. Hoinu. Hello, Mang. Nei lungset mong mong le nei kipui jeng in. Phat um nalai je. Hello, Mang. Nal dan chu na, ka tho thei lou bang a chu. Hoinu. Ven, ka lungset lou nei poi. Ka sei khel. Hoinu. Ven, kum 10 kilungset hi tai. Chin. Ka lungset behseh ka neo, ka den, ka neo lai film hi tan. Ken kan vet nom chu hinkho film na. Dai sei hi, chomkhat entertainment lang thu i sei diu ham. Jing nikho ding thu i sei chai tla ven na. Jing da khovit jing rally kipan de lei sang hi o, Anglo Kuki War gate kitun na. La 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 la. He he, Satan lim nei koi peu na. Satan lim nei. Tu meri aai. I love you, daddy. Jo jam in Satan lim piting ana koi ham ti ve. Patan ve bo guys, jo jam hina. Al Kuki ei ga ti ve to Ben boy, being a boys. Yeah, why not? Boys, kua, boys. Kuki, 7000 times. Sari, sari jawa. I comment da tan te lasa in bou na boi te. Ungkham hi o. Tun go lal mate hilou na, eihon Zomi tia kikhen hilou, amahon tuchan a ipi bol a Kuki iti uva, ichum bol uva, tuchan hiti nalai u ham. Jan hia thilsoh jong kalung dampoi. Lamka ten right eipeh u le kakap ding ahi. Henge bro, mihem hinan na, nalunggel chu adih nai, hijongle. Eihon, ilungchang natnau chu iletho u le, sopi that na, sopi toh kinai bah diu ahi, ahi Pathen in ahenan, ima jouse pha pan hung um nan tin, lungset tah in, na kitim hamham jiu, na kitim hamham jiu ta o. Ajeh chu, New Bazar a pat na Tuibong chan hi mipi kilamlhahna. Anom behseh jeng in na. Ikilungto popo le. Chile vale. Adeh a nunao chapang thinglhang langa pat a me hin po ho. Jan khang jan noi a neh le chah kihol ho dingin. Ajou hung boi kha dem kati thu ikinah khah u le na. Sopi le sopi kinai ihi kit diu mi mu a. Chu thu ha sei pou hitin na. Ipi le jing nikho chu lolhin sah teitei hitin ho hung ha pan uvin nang mipi te ho. How will you celebrate? I have no money, bro. Joyce Haokip. Nana in vei khat na live bol ka toh khai. Nana in khat vei na live bol kan toh khai. Joyce Haokip kipa ume, imacha hilou pen hijongle hitabang a live chatting bol nan toh kha hi. Kei jong ka thanom lheh jeng in na. Ipi hile gamsung u, inamsung thu ho hi sei tapou tin, jing nikho hile kipah tah in lamkai thu ka nung nai, ka support nai ti vetsah nan na. Thao jal pan hung kinou hitin, sam chai tai ken kikan u hitin, anal a thei pen kivon u hitin, hiti chun bonchauva inampi uva dingin pan la khom kit u hita o. Tujan phat na hin, ajat jat sei ding hijongle, tam mama ding ahin. Ipi hijongle, isei sot na la comment ho ha, nal kasa be pon na, tamjo ha. Kuki len, Zogam len, aduda thu kasei got ahipon. Jinga khu ipi ham lamkai na sei chu jui jui hita o. Nget diu khat chu public ground ha kimang lou ding ahitai, kipat na dinga na, vaikon pat na dinga ti kahin phondoh. Garam thet na hung o jing le. Hoiya ka garam jou ding ham. Damsel u to. Bye bye. Love you all. Thum vei beh hung kiss vinge. Ei ha. Bye bye. Good night. Good night, everyone. Good night. As ka tha lel tave. I houlim be diu ham. Lamnu Guite, U Sang, jing le koima flag le adang dang flag ho choi oi lou. Ajeh chu ei nampi a dia pan kila ahi. Flag thu kasei poi sopi. Mi jouse, phung jouse, tribe jousen flag kinei mai thei. Organization jousen anei soh kei hijongle. Kikan khom nau pa chu. Seilou in hejeng tave o. Ti thu ha sei tapou te. New subscriber, bro. Thank you, bro, for your subscribing my channel. Ronaldo channel a second a khan khona. Tabang ko hung hi jeng le ka channel la kipam na lom lom ding e. Jan khat kah louvin lakh khat hung khang jeng le. Ka kipah e no, jala lakh khat lhing ding ta e, guys. Pathen nompi jing u hen nang khatvei 1 lakh alhin teng le live kahin bol ding ahin, chuni kho teng chule lungset tah in nahon nang. Na phatsah kham kham u cheng khat na pat 100 chan nan kithopi diuvin kahung tauva o. Cheng khat na pat 100 chan in phat phat chu ka GPay number kasei ding, kadam sunga kaimil lou ding, kipa thu kahin sei chet chet ding o. 1 lakh lhin, alhin ni na ve jing uvin nang, 1 lakh alhin lhin le ka number nan contact na diu chu number khat hung seipeh uving o. Khai le kei hi imacha im kanei pon, eihou nom, eiphoh nom, eihil nom, sum le pai a eipanpi nom na. Kaga sei hai khat aumin, jingdung thaidung kho le ka continue kit diu hin film kakap lai tau hin na, Tribal Filmfare Award hi tukum beh lah kit ding na, nampi a dinga kajo thei chan u acting nang panga pan lah kit ding kati jeh uva hi. Ka film hi 50% vel kakap mo hitan, hiche sum le pai neng jet a kakimanchah thei nin diuvin. Eingailu nom leu, ka number hung sei a. Eingailu nom le, hiche ka project uva eipanpi dia hi welcome nei ve o. Hiche hi October sunga kajo teitei diu, Guwahati ham, Dimapur ham, Tamenglong ham khat a hi film competition na, Kuki te jong nam khat, country khat nei ding ahi tah jeh uva chu film jong poimo ji chu khat vei vei le gal kap be le hilou na, guys. Kasei khel nei ngaidam uvin na. Entertainment ho hin mipi lokhum chu atheng pan a na. Mipi kipan ding le i nampiu minthanna dinga film kabol u hin tulai tah hi na, genthei sasa. Israel a um Sir Max Seiboi kineppi na jal a na. Jongle, ama le le kati pon, apang nom leu lungset tah refreshment kahe poi, hichun sponsor nge ti nom leu ka number kan sei dia. Oh, ready. 7, kinot tau, kinot tau. 7, 77 hin lou, 735. Kiji doh tau, 735. 86. 735 86. 77, 735 86 77 652, 735 86 77 652. Hi ka GPay number ahi o. Panpina hung pepe chu kadam sunga kahaimil lou ding, tuchun ka film a alim jong katahdoh lou ding o. 735 86 77 652. Ein panpipi chu kahaimil lou ding ta e guys, kakipah e. Asei bai ka number khat vei. Napa number kasei tang 735 chu. Hello. Anu a kasei te la. Anu number a im he. Ama hin kei number sanga anu number bou by heart he. Kakipah e guys, ka number kan sei chu, phone number dong he tha jeng o. Genthei tah film khat kabol in na, chi kajo lou lou thu chom ahin, Israel a um Kuki chapa. Israel a um Kuki chapa ka u Max Seiboi kineppi na kabol u ahin na, chi jong hi jong le. Non jong henge kajo kham kham in nen panpi vinge ti nom le. Actress nu ang hoi mama jeng in na, Jennifer Gangte la Moite Baite kaman ahin. Navet nom diu katahsan na film hung so teng na free a jong navet jeng thei je he. Keiho hin sum le pai kimanchah na ding hi kaning lhing mo behseh uvin na. Nakom uva kahung tao hi o. Ka number hung sei kit ding e khat vei. Calling jong hi thei, email jong man thei, WhatsApp jong. 735 86 77 652. Kipah e guys, sen chu ta. O, nabonchauvin imut nom tauvo le, ka nampi ho jouse. Vel vel kiss kan bol kit ve. Ka lungthim, ka lungchang, ka lhobo a pat. Ka sei thei jouse kan thei, kan sei tan. Ei panpi dingin naho ready sa dam tauvo. Oh, see you tomorrow, guys. Nom na sao, comment din.